ati. Chi akang hi kimu thei a. Akang ho hi na. Ka khutpi u hi ti chu. Chi akhut ho jong hi na. Cho hi. Agu ngen ahi tan na. Lai dunga akang chep chup ho hi. Ahi chi jong hi khat nu chun aseidoh hi chu. Kaosi nu chun aseidoh hi chu. Akhutpi hon hi ti chu. Aban seidoh le alunghan ji hon nan nan chu. Ima le kilep thei lou na. Hichi chu. Pathen phatna, Pathen mina i galjona ho le Pathen loupina ho, mit a i mu thei diu va chu. Hilanga, Pathen loupina kahung phon u hin tin. Ol ol hung kai phei uvin lang. Nikho pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pen, nabonchauvin, Jesu minin kangailutna chibai kahin pe uve. Pathen phatna ho, Pathen loupina ho, chomcha phondoh ding kanop jeh uva chu phat kahin lah kon u ahin. Tua hung hi, nao hi, Guwahati langa dam ding ngaicha kakijen ahin. Khatvei hapta chun kin khat a kaga lhaidoh lhonin evangelist nu toh, naote toh. Dukan khat a lut uvin kei hi gari a katou den ahi. Chalang hung ding tapa. Ahung sot thim kei uvin ahile, ahung lut lut nu chun phone video call a taona khat kahin mangin, Guwahati langa damlou khat kahin taopeh in, mat tho ding angai jeh chun, hilanga hin pui jouvin katin, atin. Hitichun kakihou lhonin ahile, hapta khat vel hi ding ham. Amahon jong kholanga konin kijenna konin ahin pui uvin. Janlhah a chu Pathen thilgon hin tin, live kahin bol lou chu pat mai dan chi a chu het tete na diuva. Nangho het lou ding chu kanop hih uva kahung sei u ahin na. Janlhah a chu, nupi khangthah khat ahin pui uvin thinglhang langa patna. Hung uva mo? Hung lou u na. Adana kidang hi chu. Eu jap jap jing, kaobol khat ahin pui uvin. Ahanset dan dan chu. Ajipa chu falafel khat ahi kit in. Kamo mat doh lou hi chu. Ajipa chu kadoh le koi hi kahepoi ati. Ama chu la lipsetna. Ahivang chu akao chun ihoupipi jing lhon nan ahi. Hiche phat na chu kahin soldoh uva. Taona kahin nei u le ama ahung kile lhu tan aum thei tapon na. Ahi chu akao chu hung kiphong pai ta. Ai, chubanga eu jap jap chu alei lah dan dan chu. Tohkhah thei mong mong talou peng jingin. Akidong jouse chu, idoh masanga chu ti seidoh jing hin. Koi koi kabol le, themkhat nu chu bal kathum le, pepoi ati toh. Akhuva chu lang cheng dan hin. Akijen dan dan chu Pathen thilgon hin tin, chulai tah chu, amau hi hung u ahi. Amau hi hung uva, chuphat na chu kakou lut pei pei hon a katousah uva. Lhagao boh chu, lhagao boh chu kimu thei u chu amahon a. Kale manchah uva, kavetsah uva le. Ama hi khat atheng lou, thilha in abol ahi ti chu amu hi chu. Kao chun. Chuphat na chu chance kalah pei pei. CID phatah a kaman u. Akidan dan. Akidan dan chu. Kakihousah uva le, kivetto uvin tin. Achu, ama hi thilha ni kithoa bol ahi ti chu. Koupuru ho, thilha neo lang hon na. Ahoi a nahoi ahi tiu chu. Ahoi jeh a abol dan u ahi. Ahi chu chu khat nu chun aban seidoh ta chu. Khat teni na vetsah la chuti lunghan a kivetto chu. Aseidoh chai kei nunga hi, tua hi thipbeh a dalhah nom hon am ahilou le, kiphong nom hon am. Kati kit u le, akiphong nom hon e ti. Eiho mihing mit vetna chu gamat jeng ding kiphonsah jeng na chu kitahsan lou chu. Hiti kisei le na. Ami, ahi ti tu tabang a hi tou ahi. Tu tabang a hi lipset dan a hi um kit chu, normal tabang a, amaiso pa chu. Ahivang a chu, akiphong nom hon e ti kei chi nu cha chun. Ahi chu phat na chu, achunga khut kan ngap hon a, ama taona kan neipi val hung kile lhu kit ta sa. Hung kile lhu a kan doh val le, khat nu sei chu, khat cha leng lou he kitoh chan. Nang nu hung cha kijen kei ta. Kan lup khom sau chu, kive to va, ahi ta khat nu chu report bol a, chuti pan jing. Hitia bol u, alai a su na na, hitia ta ban sa khat te na na vet sal jing. Ana la, na le kidang a kidang hen. Pungkal ni, pungkal thum lang thing ve ta, jan ha ka boi u chu. Aleng lin ho jong ka kou kit uva na. Pi ka boipi uva, ka jan boi pung 11 lang chan, jan 11 lang chan chu ka boipi ven kidang mong mong ahi. Ti chu i mit tah uva i mu diu le i ja diu chu, deisahna jal a Pathen loupi ho i kitilkhouna diuva chu ka hung u ahin. Jeh a kidang tah chu ipi ham tile, hiche pat tah anu ho jong chu atiu ja ta chu. Ai, thilha ho natoh akichih dan chu. Guwahati a hi ijakai test abol u chu. MRI ho, CT scan ho, test thei jouse test uva. Doctor ho hin normal a mu jiji u ahi. Ahivanga lim vet thei ta agu ngan ta chu. Adop lele u. Kidom lele bou chu. An dop lut u ahi. Akeng dopsah tau, kati akeng jong an tun jat jat jing ta chu. Anu la chuti ti jat. Ahi chu. Khatvei nilhah chun, kholanga ka um pat u chun, che chep, che chep atin, akingeh sah in na. Che chep, che chep atin. Thil ho, kile chep kit u chu, ajat jat na bol man kit u. Anu an chu kitong kha tei le ti e ven na. Ache chep ho chu na target kit u chu. Akeng chu ka doh pei pen. Na chepsah am kati le, ka chepsah e ati. Anu jong mi lungtheng tah khat ahin. Akidang in, ahile, sotpi ka boipi nung u chun, doh thei chan ka dong uvin. Chujou a chu, thakhat na kan soldoh uva, alhagao bou in an dalhah lhah chu, ama hi hung ding thei ta chu. Kholanga adop lele hoi ana, tun jong, mit na mu thei ta, kholanga adop lele pau chu, Guwahati langa nasatah a kijen pa chu tunia hiche lai hi, thilha in abol ahi, i mandoh uvin Jesu min in na. Jesu min in, nodoh in aum tan, abol hon adalhah phat in, ama hi, lhasam mama tai. Hijongle tua hi Jesu min a ama ading thei tai. Pathen loupina khatvei hung ding le phante. Hallelujah. Ading thei tai. Ba te. Chi akang hi kimu thei a. Akang ho hi na. Ka khutpi u ahi ti chu. Chi akhut ho jong hi na. Chu hi. Agu ngen ahi tan na. Lai dunga akang chep chup ho hi. Ahi chi jong hi khat nu chun aseidoh ahi chu. Kausi nu chun aseidoh ahi chu. Akhutpi hon ahi ti chu. Aban seidoh le alunghan ji hon lan lan chu. Ima la kilep thei lou na. Hiche chu. Pathen phatna, Pathen mina i galjona ho le Pathen loupina ho, mit a i mu thei diu va chu. Hilanga, Pathen loupina kahung phon u hin tin, anu le apa ho hihen lang evangelist nu hijongle, chulanga hung uvin tin khatvei na. Ken kasei lhinglel aum jongle, anu hi, chomcha houlimna phat hin peng kati, test abol dan ho na, ahiloule, hitia hi ding thei hinam, ajen uva kholanga chu, ipi ti ham ti ho chu neokhat hin hilchen le phante na, Pathen loupina ding. Heng, heng. Phat masa penpen in Pathen chate ho jouse salam kahin bol e. Kakipah behseh jengin. Oi, pun an sei ma bangin tuchung kachapa hi hospital a pat na kahung potdoh uva chu in hi dama kilhung dinga jong kagel lou ahin. Kahung potdoh niu ahin, In a hin jingkah a, in lam nilhah langa pung 5 le hin bus a in lam hin jon ding kahiuvin. Jingkah hin anatna hi ahung khoh se kit in, hitia chu. Oi pi teni hi kasuboi lheh jeng, hospital sunga ka um pet uva jong, kache uva jong, hitia chu phone kabolsah ji, kabol ji a, kataosah ji. Ahile, jang pat a che masanga pat a hilang hin jot ding kati uva ahile, ama natna hi keiho lunggel a chu akeng che theilou, akeng ngoi ahi jeh a chu, thajung na hi ding ham tia chu Guwahati lang kajot u ahin, ahinla kakipah behseh jengin, Pathen in loupina phon nom jeh ahi, lai mun a hi. Kachan ding hin pui bol poi. Kakipah behseh jengin. Lhakhat sung ka um uva chun hospital sunga test hi apatna patna ka um niu akipatna patna hi kahung doh ding u date 12 ni chan gei hi test eibolsah uvin. Ahile, akidan dan chu MRI test kabol uva hin, amasa ni a hin anatna hi ahin mandoh uvin, ni ham hi aman uvin. Ahile, hiche chu amatdoh pau jong chu ajan u le, Pathen thilgon le Pathen in aloupina phon nom ahi jeh chun, hiche amatdoh teniu chu lou apeh uva ahile, akipeh be, anatna chu akipeh be joh abang kit tan na. Anat be chu khoh cheh kit jengin, tichun jan in jan lhon in imu thei louvin aum kit tan. Ahile hiche a pat a chu doctor hon jong alo ji he kit tapouvin. Ahile kahung doh ding ni uva hin date 12 ni a hin athah a test ho sese chu ave uvin bol lou khoh ni aum e ati kit uvin, chuchu kathah bol kit uva ahile, amasa natna um pa chu normal ahung hi kit in, hitia chu khatvei le normal a um a khatvei le phaji pha teng le um kit ji ahin. Chu kangaito a le, kache ding Guwahati kajot na ding uva hin Pathen koma kalungthim a hiche lam a hin pui in ti hi um um jeng ahi. Ahivangin tahsa lungthim lang chun eijo jeh in Guwahati lang chu kiche le pha dem ti kagel pa chu Pathen nomlou hin tin na. Hilang a hin kaki oimo lheh jengin, hichun kangaito le, Pathen anga kei jong kakisih in, Pathen in aloupina phon nom ji ahi e ti chu kamu in, Pathen phatna ho jouse le tuni a dehset in, oipi le oipu chunga hin kakipah behseh jengin, akihe kha jong ahipon, gal a pat a kahin suboi jing ji hon kataosah jin, kasuboi jing jin, aboi petpet jong le kaphone jin, in taopi ji hon amani chunga jong kei jong kipa thu kasei in ahi. Kanao hi hospital sunga chu wheelchair a kilhoh lele a, athah jong, athah jong le kagentheipi hon dan chu. Tuhin Pathen jal in jan hi taona amanpi chai chai uvin akeng hin dopsah uvin le adomdoh in ahung dingdoh thei in Pathen kathangvah e, Pathen phat jal in. Pathen chate taona sang ahin, Bible chang kakipana jal in chang khat seh seh jong le phat kinoh lheh jong le sim in kateng na chang chu tan. Psalm number 121 hin sim in kate. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Pathen thangvah in umhen. Kakipah e, kasei. Lhakhat lam imu louva kaum phat in kalunggel jong kasei ding jong, sei ding bang le ma kiseidoh thei poi, eipi jongle kakipana kahin sei, Pathen loupina hihen lang, seikhel seibal um jongle eingaidam tauvin, chan chu tante, kakipah e. Pathen in damna neipeh ding kakipah e. I kipa soh kei diu tahsan aumin. Pathen thangvah u hitin. Pathen loupi aphatna ho phondohna chomcha kahin nei u phat in chan chu tante, kakipah e.